Kalau ini kan cuma berdua. Oh, iya. Bisa kok dapat. Soalnya dapatnya nanti panjang kan bisa ngobrol. Ngobrol gitu. Iya, campur.